Mierda, y la persona que va que hay una persona ahí abajo. Estas impactantes imágenes fueron registradas por personas que transitaban por el sector de Camino Tignamar de Arica el pasado jueves.
Ostatnim sił, jeśli przebieg. Qualquer coisa, se vier caminhão, pai, entra ali e daí bota o carro pra frente. Quando desce o Ariano, ela desce junto, né, cara? Ah, é? Olha lá, dá até um frio na barriga. Agora vai lá em cima agora. É. Vamos filmar.
Passa o Maranhense bem na frente da gravação.
gire! ¡Que gire! ¡Que gire, Pepe! ¡Cala, cala! Oye, ¡Jala, girando para allá! que jale, más bien ahí va a torcerme el brazo. Va a torcer el brazo más bien ahí en vez de ayudar.